Kuidas saada rotiki igapäevaselt kangis ikutama? Seda saame teha operantse tingimise abil. Seostame tegevuse kindla tagajärjega. Selleks paigutame ta kangiga puuri. Kui ta kangi korduvalt sikutab, aga midagi ei juhtu, siis seda ta edaspidi tõmbama ei lähe. Kui aga kangi tõmbamisele järgneb maiustus, siis hakkab hiir seostama kangi tõmbamise operatsiooni maiusega ning käib kangi tõmbamas iga kord, kui tal tekib isu maiuse järele. Siin kohal võime ka märgata, et kangi tõmbamise harjumuse tekkimiseks ei pea maiustus saabuma igal tõmbel. Näiteks võime rotile anda automaadi, mis väljutab maiuse juhuslikult iga 1-500 kangi tõmbe järel. Rotikese peas on tekkinud seos kangi tõmbe ja võimaliku maiustuse vahel ning see on piisav saatmaks teda iga päev õnne katsuma. Nüüd kujutame ette Arnoldit, kes on äsja sattunud kasiinosse. Peale mitut ebaõnnestunud panust saab ta järsku võidu ning tema peas tekib seos kangi tõmbamise ja võimaliku rahalise preemia vahel. See innustab teda võidetud raha taas automaati investeerima ning iga kord, kui ta natuke raha tagasi võidab, tugevneb tema peas seos mängimise ja võidu vahel. Pika peale võib aga Arnold avastada, et kuigi ta võidab kasiinosse viidud rahast tagasi ainult osa, on tal raske mitte mõelda kangist kui potentsiaalsest võidust.